Como Aruba nos por ta sumamente orguyoso di awe a inaugura solamente un tercera parti. Dus bo por imagina bo con grandi e proyecto aki ta, cu na fin di dia lo tin just 4000 panel di solo y lo produci 3.5 megawatt. Esaki ta duna prueba un bes mas di direccion cu Aruba ta bayendo. For di gabinete Mike Eman 1, awor den gabinete Mike Eman 2, nos semper a propaganda e direccion aki cu nos tin cu bay, cu ta algo sumamente importante pa futuro, pa nos como Aruba, pa generacionnan cu ta bini y pa ta un parti di mundo tambe cu ta asumi su responsabilidad. Dus e ta great pa wak esaki ya caba e ta produciendo e electricidad cu tin cu produci. Nos a comprende cu awor cu ta produciendo, si mi ta corecto, ongeveer 1.6 megawatt. Y ya caba el a yega su peak, dus e ta trahando perfecto. Nos ta orguyoso, e ta hopi bon. Esaki ta e direccion cu nos tin cu sigui bay. E locual cu ta unico di e proyecto aki ta cu tur bishitante cu yega Aruba, cu a scucha y a tende nomber di Aruba asocia cu energia renobabel, na momento cu e drenta Aruba, e ta mira cu en berdad Aruba, manera nan ta bisa, ta walk the talk, ta haci locual e ta bisa. Y nan ta mira inmediatamente cu e pais aki ta un pais cu vision, un vision responsabel pa futuro, cu ta haci uso di recurso natural, como solo, pero nos tin hopi solo, nos tin biento, nos tin laman rond di nos. Dus e ta gewoon algo sumamente bon. Esaki ta habri porta tambe pa mas proyecto di su manera, in its kind. Y esaki ta pone e base pa mustra cu locual hopi ta kere cu no ta posibel, ta posibel. E ta traha tambe. Y nos ta sigui bay den direccion di vision pa 2020, Aruba por ta 100% riba energia renobabel. Por cierto, ayera nos a bay na comienso, inauguracion di facilidad cu tin na Barcadera di EcoGas, caminda desperdicio ta wordo converti den energia. Y si tur cos ta bon, pa acabamento di januari otro aña, nan lo ta produciendo por lo menos 2% di demanda di electricidad di Aruba. Mi ta convenci cu e ta e direccion corecto. Mi ta convenci tambe cu generacion despues di nos ta sumamente orguyoso di gabinete Mike Eman 1, Mike Eman 2, sigur. Y Dios lo dicidi kico ta bira Mike Eman 3, 4, pero cu a tuma decision responsabel pa cu existencia di bida socioeconomico na Aruba awe y tambe pa futuro generacion.